Jo, haut sëtze mer dann erëm op eisem Comptoir hei am Fifth Quarter an haut um Rendez-vous ass de President vun der Résidence, den David. An jo, President vun der Résidence, soen d'Leit, jo wéi, dann ginn et där e puer. Jo, dat stëmmt, et ginn der e puer, et gi jo e puer Résidencen. An hei hu mer dann de President vun dem FC Résidence an dat ass effektiv deen eelste vun de Résidence-Veräiner zu Walfer. Jo, salut Alain, dat stëmmt ganz genau. D'FC Résidence Walfer gëtt et zënter 1908. Dat heescht, mir hunn elo 116 Joer um Bockel, d'lescht Joer 115 Joer gefeiert. An, bon, ech weess net vill iwwert d'Geschicht vun der, vun der Résidence Walfer, also vum Fussballclub, dat ass net oft dokumentéiert ginn. Ech weess emol, den éischte President, dat war den Nicolas Welter. Deen ass emol nach bekannt an soss leider feele vill Dokumenter iwwert d'Geschicht vum Fussballsveräin. Dat ass e bësse schued, well, dat hunn ech emol nach erausfonnt, et schéngt awer no der Fola den zweeteelste Club vu Lëtzebuerg ze sinn, am Moment nach aktive Club, gell, ass et den zweeteelste Club, wat net schlecht ass. Absolut, ne? An voilà, dann komm mer schwätzen elo mol e bëssen iwwer d'Zäit am Moment, iwwer d'Jetztzäit souzesoen. An do sidd Der d'lescht Joer erop an déi zweethéchst Lëtzebuerger Liga, d'Éierepromotioun, komm an do spillt Der am Moment. Kënns de eis eppes dozou soen? Majo, d'Éierepromotioun ass dëst Joer esou spannend wéi nach ni. Ech menge mir si 16 Stéck, et läit relativ alles no beieneen. Et gesäit een esou am Championnat, jidderee schléit praktesch jiddereen. Momentan leie mer op enger gudder aachter Plaz, also schéin am Mëttelfeld. Mir hunn am Moment 25 Punkten um Konto. Wann ee bedenkt, dass ee sou ab 32 Punkte schonn sou gutt wéi de Maintien an der Täsch huet, feelen eis also am Fong och net méi vill Punkten. Mir hunn och nach e puer Matcher virun eis, déi relativ schwéier sinn, awer och e puer Matcher, déi mer u sech misste gutt gereegelt kréien. Ech sinn do ganz zouversichtlech. Am Moment erfreet mech immens eis Senior Reserve. Déi spillen an der drëtter Klass am Moment mat engem 14 Victoiren zu 0 Defaiten, also e Sans-faute-Parcours bis elo. Bon, déi sinn am Fong also esou gutt wéi sécher schonn an der Klass zwee. Eis Junioren momentan maachen mech och ganz stolz, well déi spillen an der éischter Klass, also éischt Klass bei der Jugend, dat ass am Fong geholl héchste Klass. Dat wier dann am Fong bei de Senioren d'BGL-Ligue, méi héich geet et net. Dat ass ganz schwéier. Well do hutt Der, do hues de wierklech déi Top-Veräiner vum Land. Do sinn déi 8 beschte Veräiner vum vum Land, do ass alles vertrueden. Do hues de vun der Fola iwwer d'Jeunesse, iwwer den F91, iwwer Hesper, do ass alles dran. Do ass d'Etzella dran, Nidderkuer, alles ass do. A mengen, eis Junioren hunn nach ni éischt Klass gespillt. Dat ass och déi éischte Kéier. Iwwregens bei de Senioren och, dat ass déi éischt Kéier, dass mer an der Éierepromotioun sinn. Also dat, mir hunn am Moment eng relativ, mir hunn eng gutt Lafe, jo. D'Cadeten hu mer zwou Ekippen. Déi schloen sech och ganz wacker an der drëtter an der véierter Klass. Ebenso wéi d'Minimen hu mer och zwou Ekippen. An dann hu mer bei de Poussins Pupillen, meng ech, souguer iwwerall dräi Ekippen a bei de Bambinien och dräi Ekippen. Am Ganze komme mer momentan op 225 aktiv Jugendspiller. Wa mer dann nach eis Senioren derbäi huelen, da si mer bei gutt bal 260 aktiv Spiller, wou dann nach enker 20 Veteranen derbäi kommen. A plus nach all de Rescht vun de Memberen, an da si mer op iwwer 1.000 Membere bal ukomm. Dat ass effektiv ganz impressionant. Dat heescht elo vun der éischter Ekipp, fir nach eng Kéier kuerz dorobber zrëckzekommen, do ass d'Zil fir dëst Joer de Klassenerhalt, dee jo warscheinlech dann erreecht gëtt, hoffe mer, mer drécken d'Daumen. Jo, ganz kloer. Also den Zil ass wierklech de Klassenerhalt. An Bon, wann s de elo rechneresch kucks, bis erop bei de Barragematch, dat heescht bis bei déi véiert Plaz, kinns de Barrage spille fir an d'BGL Ligue, dat si just siwe Punkten. Dat ka ganz schnell goen. Dat ass zweemol gewonn. Et brauch een nëmmen uewen déi éischt véier eng Kéier zweemol ze verléieren a schwuppsdiwupps bass de op der véierter Plaz an op eemol fënns de dech an engem Barragematch erëm fir d'BGL Ligue. Da kënns de an d'Schweessen, wann s de un esou eppes denks. Dat ass net vill, et sinn nach 11 Matcher. Dat ass wierklech nach alles op. Also et ass wierklech alles op dëst Joer. Ech hoffen, de Maintien ass awer op alle Fall elo mol d'Zil fir dëst Joer. Wa méi derbäi erauskënnt, tant mieux, mee de Maintien ass d'Zil. Mä dat ass och kloer. An et ass besser, esou Iwwerleeunge kënnen ze maachen, fir vläicht nach erëm e Krack méi eropzekommen, wéi datt een permanent Angscht huet, fir dann awer erofzegoen. Voilà, also Mengen mir wënschen iech dann wierklech alles Guddes fir déi weider Saison an sinn och frou dass dir eis ënnerstëtzt an mir wäerten iech op jidde Fall och ënnerstëtzen. Mir si jo hei wierklech Nopere beieneen. Ech wënschen der och vill Gléck fir de Samschden, fir deng Coupe-Finall. Ech si mat derbäi, ech komme kucken an ech mengen mir hunn dat zesummen e bëssen organiséiert an dat gëtt bestëmmt eng gutt Ambiance an ech mengen de Basket wäert dat packen. Gëtt dat déi éischte Coupe? Fir, nee, nee, ah. Do uewen, d'Leit gesinn et heiansdo am Hannergrond, ech weess net, ob een et haut gesäit, mee do uewen, do sinn der schonn e puer, dat si Championnaten an och Coupen. Also dat sinn d'nonzeger Jore gewiescht, uganks nonzeger Joren. Mee den Historique vum Basket an wou mer wierklech Champion waren oder den Doublé och gemaach hunn, dat kucke mer eng aner Kéier dann, soss gëtt et haut e bëssen ze laang fir d'Leit. Ok David, merci fir d'Kommen. Schéinen Owend. Ciao.